Poštovanje, dragi prijatelji, moje ime je Ivan i nakon 2 nedelje korišćenja modela Samsung Galaxy S24 FE pokušat ću da vam prenesem utiske i zapažanja o radu ovog modela koji je na mene ostavio izuzetno dobar utisak, rekao bih da me je i impresionirao. Model je objavljen oktobra meseca 2024. godine, kod nas je u prodaju od 29. oktobra, dolazi u verzijama sa 8 GB radne i 128 ili 256 GB skladišnog prostora. Ovo je verzija sa 256 GB. Prodajno pakovanje sem telefona obuhvata još kabel koji ima Type-C konekciju sa obe strane, iglicu za vađenje SIM kartice i uputstvo za upotrebu. Dakle, dolazi bez folije na ekranu, bez zaštitne maske i bez punjača. Podržava 25 W žično punjenje, 15 W bežično, a podržava i reverzibilno punjenje. Nije navedeno kojom brzinom, međutim možemo puniti drugi uređaj pomoću ovog reverzibilno i obrnuto. Možemo drugim uređajem puniti ovaj, kao da imamo bežični punjač. Sama izrada je na jako visokom nivou. Telefon je mase 213 grama. Polađina je zaštićena Gorilla Glass 5 zaštitom, staklo je u pitanju. Ekran je zaštićen Gorilla Glass Victus Plus zaštitom. Okvir telefona je izrađen od ojačanog aluminijuma serije 7000. Ovo gore su antene za GPS signal, a dole su prorezi za glavnu antenu za prijem signala. Sa desne strane okvira nalazi se klackalica za regulaciju jačine zvuka, ispod koje se nalazi dugme za uključivanje i isključivanje uređaja. Sa donje strane glavni zvučnik, zatim Air Vent Hole ili otvor za ventilaciju, Type-C ulaz za punjenje telefona ili povezivanje sa drugim uređajima preko kabla, OTG 3.2, primarni mikrofon, sa leve strane telefona nema ničega, odozgo je fioka za 2 nano SIM kartice, dakle telefon podržava 2 fizičke SIM kartice, a možemo koristiti i eSIM. Tu se nalazi još jedan Air Vent Hole, znači još jedna rupica za ventilaciju i sekundarni mikrofon. Na poleđini imamo 3 senzora i LED Blitz kao i Samsung logo. U ovoj mint boji zaista deluje jako elegantno. Posjeduje IP68 sertifikat, Bluetooth je 5.3. Ekran, naravno kao i kod ostalih Samsung modela, izuzetno jak adut, podržan je naravno Always On prikaz, maksimalna iluminacija 1900 niti u piku, a 1400 niti u režimu jakog osvetljenja. Podržana je tehnologija HDR10, HLG i HDR10+. Po dijagonali je 6,58 inča, ovako precizno sa zaobljenim uglovima. Inače 6,7 inča bi bio da je pun pravougolik. Donekle ugođaj kvare ovi nešto deblji bezeli oko ekrana, posebno sa ove donje strane. Nije strašno, ali bi bilo još elegantnije da je to malo tanje. Rezolucija Full HD 2340 x 1080 piksela uz odnos stranica 19,5:9 daje gustinu piksela od 385 piksela po inču. Refresh rate je 120 Hz, može biti 60 ili 120, nema LTPO matrice. Kao što rekoh, na suncu se jako lepo vidi, zaštita ekrana Gorilla Glass Victus Plus. Postoje stvari koje svakako moram zameriti ovom modelu. Jedna od njih je proximity senzor. Naime, u pitanju je virtualni proximity. On radi solidno, ali ništa više od solidnog. Za telefon koji košta preko 600 evra to je nedopustivo. Morao bi da ima fizički proximity senzor koji svakako nije nešto što košta puno i po meni je nedopustivo da model ovog ranga nema fizički proximity. Isto važi za biometriju. Senzor za otključavanje ekrana otiskom prsta radi dosta sporo i dosta neprecizno. Sada mi je prst čist i otključa, vidjeli ste, svaki put. Međutim, kada sam na polju, kada sam na poslu, retko kada se dogodi da iz prve otključa. Čak mi se više puta događa da ne prepoznam nekoliko puta i da moram da kucam PIN kod nego što se dogodi da iz prvi put prepozna. Kada je otključavanje licem u pitanju, još je gora situacija. Evo, pogledajte, evo koliko vreme je potrebno. Pogledajte ovo. Evo, tek sada otključa, dok
vidjeli ste ko je gledao recenziju Pixel 9 Pro XL koji nema time of flight ili LiDAR senzor, već isto ima ovako prepoznavanje 2D prepoznavanje lica. To radi znatno brže i svakako zamerka ide na to. Kada je zvuk u pitanju, telefon ima stereo zvuk, ima Dolby Atmos i jako sam zadovoljan zvukom. Iako ima samo jedan zvučnik i slušalicu poziva, odlično se čuje. Poslušajmo Majka Napatinski. Samsung S24 FE ima litijum-ionsku bateriju, kapacitet je 4700 mAh. Pomenuo sam već da ima 25 W žično punjenje i u prvim danima autonomija je bila jako loša, čak mislim najlošija od svih modela koje sam do sada koristio ili testirao. Međutim, nakon par ažuriranja i nakon što je telefon naučio neke moje navike, autonomija se znatno poboljšala. Sada tokom noći izgubi oko 2%, pošto Always On se u 22 isključi, aktivira se u 6, dakle samo oko 2% izgubi tokom noći, što je, da kažem, neka normalna potrošnja. A radio sam test gdje sam snimao 30 minuta 4K 60 fps sa S24 FE i sa Honor Magic 6 Pro. Uključen je bio HDR10 Plus snimanje kod Samsunga, a HDR kod Honora, i fajl koji je napravljen za tih 30 minuta je 16,7 GB kod Samsunga, a 6,5 GB kod Honora. Autonomija je, odnosno baterija je izgubila samo 12% za tih 30 minuta snimanja 4K 60 frameova uz uključen HDR10 Plus kod Samsung S24 FE, dakle 12% od 4700 mAh, dok je 13% izgubio Honor za znatno manji fajl i 13% od 5600 mAh, što je znatno više. I temperatura u tom trenutku nakon snimanja je bila 40 stepeni kod Samsunga, a 45 stepeni kod Honora, tako da je autonomija sasvim korektna. Inače, Samsung je jedna od rijetkih kompanija koja je obećala dugogodišnju softversku podršku čak i modelima entry level, da kažem, modelima koji koštaju i manje od 200 evra, a posebno modelima iz visoke klase. Samsung S24 FE izašao sa Androidom 14, obećano je 7 Android nadogradnji, a verzija One UI je 6.1. Sada kada Pixel modeli već uveliko dobijaju Android 16, Samsung S24 FE je još uvijek na Androidu 14, što smatram zaista sramotnim. Kada je podrška u pitanju 0 bodova za Samsung. Inače, sam interfejs je jako dobar, ja sam se potpuno navikao na njega i nekada mi nije odgovarao, sada, da kažem, sam se srodio sa njim i bez problema bih mogao da koristim sve opcije kod ovog modela, zaista nemam šta prigovoriti. A chipset koji pokreće ovaj telefon je Exynos 2400E, 4 nanometarski chipset koji se sastoji od 10 jezgara, potpuno ista struktura kao i Snapdragon 8 Gen 3, dakle imamo Cortex Prime X4 jezgro na 3,11 GHz, 5 Cortex A720 2 na 2,9 i 3 na 2,59 GHz i 4 Cortex A520 na 1,96 GHz, dok Snapdragon 8 Gen 3 umjesto ta 4 ima 2 Cortex A520 jezgra. Grafika je Eclipse 940. Izuzetno dobar chipset koji u nekim stvarima je napredniji od Snapdragon 8 Gen 3, u nekima nešto malo slabiji, ali kada se sve uzme u obzir potpuno su izjednačeni iz mog nekog iskustva gledano. Evo, kada je GPU Geekbench 6 u pitanju, rezultati testova, evo pogledajte, 15259 Exynos, 14872 Snapdragon 8 Gen 3, ovo sam malo prije radio. Kada su CPU performanse u pitanju, evo pogledajte rezultate,
gotovo pa identični. Slično je i kada je 3D Wildlife stres test u pitanju, a kada je brzina upisivanja i očitavanja podataka, pogledajte koliko je napredniji Exynos u odnosu na Snapdragon 8 Gen 3, posebno kada je ovaj sequential read 2,14 GB po sekundi, dok samo 1 GB ima Snapdragon 8 Gen 3. Također memory copy 19,56 GB po sekundi ima Exynos 2400E, dok Snapdragon 8 Gen 3 14,94. Sve u svemu izuzetno dobar chipset, izuzetno napredna grafika, izuzetan image signal processing kada su fotografije i video snimci u pitanju, što ćete vidjeti sada u nastavku. Inače, ovaj telefon ima jako skroman sistem kamera i da nema ovaj fantastični Exynos 2400E sa izuzetno naprednim image signal processingom, ovi senzori bi dali neke ispod prosječne fotografije i jako loše snimke, što naravno ovdje nije slučaj. Prvi odozgo je ultra wide senzor, 13 megapikselni Samsungov senzor koji zadato pravi fotografiju 12 megapiksela, snima maksimalno video 4K u 30 frameova u sekundi. Glavni je 50 megapikselni GN3, također Samsungov senzor, otvor blende je f1.8, ima optičku elektronsku stabilizaciju, dual pixel autofocus, snima maksimalno 8K u 30 frameova u sekundi, zadato pravi fotografije u 12 megapiksela. Treći senzor je ultra wide, 8 megapikselni OmniVision OV10A. Dakle, iako ima samo 8 megapiksela, zadato pravi fotografije u 12 megapiksela, dakle softverski Samsung podiže sa 8 na 12 megapiksela, snima maksimalno 4K u 30 frameova u sekundi, ima 3 puta optičko uvećanje, optičku i elektronsku stabilizaciju. Maksimalni zoom, kombinacija optičkog i digitalnog kod fotografisanja je do 30 puta, a kod video snimanja do 12 puta. U rupici selfie kamere nalazi se 10 megapikselni Samsungov senzor koji zadato pravi fotografije u 7 megapiksela, a snima maksimalno 4K u 60 frameova u sekundi. U nastavku pogledajte kakve fotografije i video snimke pravi ovaj telefon, uporedio sam ga sa modelom Honor Magic 6 Pro koji ima znatno napredniji sistem kamera, pa pogledajte rezultate. Samsung S24 FE, opcija veoma mirno uključena. Zanimljivo da na ekranu telefona to uopšte ne izgleda stabilno, a kada se naknadno pogleda bude znatno stabilnije. 4K 60 frameova. Ubrzam hod maksimalno. To je to. Evo još jedan video Samsung S24 FE, 4K 60 frameova u sekundi. Pogledajte boju neba. Još jedan video 4K 60 frameova sa uključenim HDR10. Još jednom selfie. Ponovo glavni. Samsung S24 FE, 4K auto frame rate i znatno bolje se vidi preko ekrana telefona nego što se vidi ovako golim okom. Vidimo kakva je stabilizacija. Malo mene. Potpuni mrak. Samsung S24 FE, auto frame rate, 4K video. Da li 60 frameova ili je smanjen frame rate, odlučuje sistem.
Evo sada jedan video Samsung S24 FE 4K 60 frame u sekundi, glavni senzor. Sada selfie. Ponovo glavni. Telefon držim jednom rukom. Nije to nešto previše stabilno. Tako je kako je. Sobi sentiš sviram, odlaziš na spavanje, a ja zamišljam da sam kraj tebe. Gasiš svetlo i transpiraš haljinu na kopčanje, a ja gledam još u tvoje prozore. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Samo da sam ove noći kraj tebe. U tvojoj sobi sentiš sviram, odlaziš na spavanje, a ja zamišljam da sam kraj tebe. Gasiš svetlo i transpiraš haljinu na kopčanje, a ja gledam još u tvoje prozore. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Samo da sam ove noći kraj tebe. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Dok svira radio, šta bi ti radio, la la la. Samo da sam ove noći kraj tebe. Na kraju, moje očekivanja od ovog telefona jesu bila velika, ali telefon je premašio ta moja očekivanja. Svakako sam znao da ima samo 25W punjenje i to jeste problem, posebno kada se naviknemo na ove brze punjače od 80, 100 i 120W. Autonomija je prosječna, u prvim danima je bila jako slaba, to bi bilo deal breaker da je ostalo tako, međutim to se popravilo dosta. Virtualni proximity senzor može nekog da iznervira, posebno ako neko plati telefon po punoj ceni u zvaničnoj prodaji, da 620-650 € i ima telefon kome se ne isključi ekran nekad tokom razgovora. Sve ostalo na ovom modelu je apsolutno odlično. Od izrade, dizajna, kvalitet fotografija, videozapisa, sve je to na vrhunskom nivou i ovaj telefon na oglasima u verziji 8256 može da se kupi za oko 450 €. Jedini konkurent ovom modelu kojeg ja vidim je Honor 200 Pro, tu je i Xiaomi 14T Pro koji je međutim nešto skuplji, kao i Motorola Edge 50 Ultra koji je isto nešto skuplje od ovog modela, a ne nude nešto puno više od ovog modela, posebno kada su kamere u pitanju i kada je video snimanje u pitanju. Ja bih bez problema mogao koristiti ovaj telefon kao svoj primarni nadalje i u buduće. Hvala vam što ste odgledali ovu recenziju, ukoliko vam se dopala, lajkujte video i vidimo se uskoro ili u live-u ili sa nekom novom recenzijom, a do tada vas pozdravljam.